að borgarahreyfingunni. Hennar fulltrú er Baldvin Jónsson sem skipar annað sætið í Reykjavíkur kjördæmi suður. Velkomin Baldvin, gerðu svo vel. Borgarahreyfingin leggur á það höfuð áherslu að það verða að lækka stýrivexti. Við verðum einnig að ná völdum yfir vaxtastefnu Íslands frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum hingað heim aftur. Myntvandann verður að leysa með einu eða öðru lagi. Fyrirtækin eru búa við þar aðstæður í dag að geta ekki spáð fyrir nánustu framtíð vegna óöryggis með myntina. Heimilin og fyrirtækin í landinu er órofa heild. Við trúum því að með því að leysa eða hjálpa verulega til við fjárhag heimilana að þá mun okkur takast að auka hérna neyslu og sparnaði landinu aftur. Með að létta til með heimilunum hefur fólk meira milli handana til að taka aftur þátt í atvinnulífi eða sem sagt í samneyslunni, skulum við segja. Aukinn sparnaður eykur möguleikana á fjárfestingu í nýsköpun á Íslandi. Við verðum að styðja verulega við nýsköpun og auka þar tækifæri. Takk. Hvað á að gera í gjaldmiðilsmálum? Við sjáum bara tvær leiðar mögulega. Það er annars vegar að leita að mynt bandalega samstarfi eða taka einhliða upp einhvern annan gjaldmiðil, sterkari en íslensku krónuna. Íslenska krónan eins og einhver lét falla einhver staðar er álíka eftirsótt á alþjóðlegu markaði og sumarbústaðalóði í Tjernóbíl. Einhliða upptöku annara gjaldmiðla hefur verið hafnað af Norðmönnum og Evrópusambandi. Er einhver annar gjaldmiðl en norsk króna og evra sem þetta eftir í hug? Í fyrsta lagi, ef að einhliða upptaka gjaldmiðlis yrði raunin, þá getum við gert það án samstarfs við Evrópusambandi. Dollari hins vegar er augljós kostur í stöðunni líka. Það myndi kosta tölvert að kaupa þessa mynt ef hún er tekin upp einhliða, heldur þetta myndi borga sig? Við getum ekki búið núverandi ástand. Það er ljóst. Hvernig eigum við að endurheimta lánstraust okkar? með því að standa okkur sem þjóð meðal þjóða. Við erum búin að hegða okkur eða einhver okkar að mista okkosti á þann máta. Við mistum traust á alþjóðavísu. Við þurfum að sýna hérna, við séum að taka til, við þurfum að sýna fram á að við ætlum ekki að láta sama fólki stýra hérna áfram og koma okkur í þessa stöðu. Við þurfum að sýna umheiminum að við ætlum að byrja upp á nýtt. Hvað svo hefur þau fyrirtæki í fjöldan allan 100 fyrirtæki á Íslandi sem að kvartunda því að fá ekki þjónust í bankakerfinu, hver eru þau fyrstu skref ykkar? Það þarf að auka útlán banka. Við hins vegar höfum ekki svör og reiðum höndum með hvaða leiðir hægt að fara í því. Lærri vextir og betri mynt eru þó augljóslega fyrstu skrefin sem þarf að fara til að styrkja atvinnulífið beint. Á einkavæða ríkisbankana? Já, engin spurning. Hvað áttu að gera það rætt? Ég trúi því einlega að ríkið eigi ekki að standa í rekstri fjármálastofnana. Það þarf að gera það hið allra fyrsta. En hvað með sprotafyrirtæki sem nefnt hafa verið? Hvað vil ég gera fyrir þau? Við þurfum að styrkja stofnanir eins og Nýsköpunarsjóð og Frumtak, aðra slíka stofnanir. Takk fyrir það. Og þá er komið að Framsóknarflokknum.